Георгий куы федтай, уӕд уайтагъд фӕцыди дӕ зӕрдӕмӕ? Мӕхӕдӕг мӕ федтон рудзынгӕй ӕндӕрӕй хӕстӕгмӕ нӕ федтон. Уӕ сӕрд кӕд баиу кодтат? 48 года, февраль мӕй, 7 февраля. Куыд мӕ бон уыди, афтӕ сӕ хъомыл кодтам. Мӕн хӕдонмӕ лӕппутӕ сты, ну, иу лӕппу дзы нал и, фӕлӕ. Лӕдзӕг дӕр ӕм уыди, цыбыр лӕдзӕг. Нӕмгӕ дӕр-иу сӕ фӕкодтай, нӕ? Нӕмгӕ дӕр-иу сӕ ракодтон. Авдой азӕй фылдӕр фӕсардыстут иумӕ, нӕ? Авдой? Уӕдӕ устӕ дӕр нӕ нӕ бохъалабона вӕййынц. Сымах никуы фӕхыл стут. Уырыссаг ахӕм механизм. Полезнее ссор, лучше сотни перемирий. Хӕсты заман кӕхицӕн уыцыдысты се офицерӕй, се рядовойӕ фронтӕй. Мӕхи устӕ кырдтой устӕ. Наталья 18 лет. Мӕнӕ фыддӕр бахӕлӕг кодта. Тогда ракурын Он скодта предлагать. Так. Ӕмӕ хосарди ставдурсы. Ӕмӕ уый уынаффӕ уыдис. Мӕнӕй амыдтой фӕсауӕмӕ, уынгӕ никуы шоугӕ кодтон. Ӕй амыдта мӕ хочы. Дорддӕр цӕуӕм, дордты, ламбаликкам, феликкам, зӕгъӕм. Ӕмӕ уӕд ставдурты уыди средний школа. Иран та нӕма уыди. Ирайнаг ӕмхуро радта дыууӕ царди. Саугдӕр цӕуӕм, зымӕгон. Мӕнӕ федтой, адон мах федтой. Мах сӕ нӕ федтам. Ӕмӕ йӕм хӕрӕг зӕгъы, Хъанци братӕй Ирыстау. Дам сарӕзт лӕг и. Хъуыддаг рахӕсдзыстӕм минӕвӕрттӕн дӕртӕ. Ӕмӕ сӕнтысти неожиданно ӕнӕ ӕнӕнхъӕлӕджы. Георгий куы федтай, уӕд уайтагъд фӕцыди дӕ зӕрдӕмӕ? Мӕхӕдӕг мӕ федтон рудзынгӕй ӕндӕрӕй хӕстӕгмӕ нӕ федтон. Ӕсхъӕдтӕ ба махлӕг махлӕг. Да, махлӕг. Зӕгъӕн, ӕрыгон бинонты сорт кӕдфӕнды дӕр зынӕй зынтӕй райдайы, Зынтӕй райдайы. райдианы. Сымах цы зындзинӕдтӕ бафӕрӕзтат? О, уыдон диссаг, диссаг. Хӕст кӕнӕ райдыдта, уӕд мах скъоладзаутӕ уӕддӕр куыст кодтам, каникулты. Махӕн бадтам ме фсымӕр Курти фӕтӕрхъыз. Обед куы скодтам, уӕд бригадир хъӕр кӕны: Яй, уӕ куыст ныууадзут ӕмӕ ардӕм рацӕут. Мах дис кодтам, Сӕ тыххӕй кӕны. Фӕсихор. Рай бригадир загъта, уӕд кӕнгӕ уыди. Ӕрцыдысты бадӕм, сифтыгътой бӕхтӕ, бричкӕты мӕ митингмӕ, хъӕумӕ. Афтӕ бакодтам. Сӕрубынтӕ аппӕрстой, сиахсы раппӕрста ӕмӕ нӕ хъӕумӕ ластой бричкӕты. Потом быдыры чъылдыммӕ. Уыцы ран не рцыд мӕ къӕбӕрыл. Къӕбӕры уыдис дыууӕ михсагъд картӕ, мирӕ ӕмӕ ис фӕндаггон райкомӕй. Уый амыдта йӕ бон, дам, Спартанатыл немыцаг тӕхджытӕ скодтой нарушать паддзахадон границӕ, адӕм ӕрбатахтысты, адӕм суангмӕ ӕрбахӕццӕ Киевмӕ, Украинӕмӕ. Киевы бомбить кодтой. Уый бамбарын кодта. Дыккаг бон хъуыддаг второймӕ всеобщей мобилизации. Иууылдӕр стӕфсады уыди стӕфсады. Ӕмӕ ӕмӕ иууылдӕр хӕстмӕ стӕфсадӕй ӕртыссӕдз онг. Лӕг нал уыди. Уый сылгоймаг бригадир. Лӕг нал уыди бригадир. Раджы бадзырдта Георгий Дыгурон ус уыди. Бабӕ равдӕрстон сӕ правлений горючевозӕй. Машинӕ мӕрдтӕ цыди. Уыдон поезд федна поезд. Йӕ хот Батахта ӕппӕт дӕр мадмӕ фӕдӕн. Абон мӕ ба слӕгдӕр, ӕвӕццӕгӕн, зӕгъын. Бауӕндыдысты горючевозӕн. Дыууӕ ферӕвозкӕй зӕронд галы. Ӕмдуан ӕрхаудтой. Рая, ды та цы хуызы фехъуыстай, хӕст райдыдта уыцы хабар? Мхазотмӕ ӕмбарынхъом афтӕ ӕмбарынхъом нӕ уыдтӕн. Ӕмӕ дӕр йӕ дыууӕ фсымӕры фӕд бадысты. Ӕмӕ дӕр йӕ дыууӕ фсымӕры фӕдмӕ. Ӕмӕ сӕ изӕр нал ссыдис. Все погибли. Уӕ сӕрд кӕд баиу кодтат? 48 года. 48 года, февраль мӕйы, 7 февраля. Шалгай стал ссыдис? Ну, что ж, ӕвлӕфтыс. Ма иуӕдӕр ма иумӕ стут уый шолозы 71 год. 71, уже 72 года. Ма хиулта шолгайста шауер. Куыд? Махиулто эр шолгайста шау. А, 92 скоро будет. 92. Да, это уто. Один ута, 91. Ма мӕгӕсгӕ бинонты сорт иууылдӕр сылгоймаджы уӕхсчытыл рытынджы. Йӕ зынзинӕдтӕ дӕр, йӕ хорздзинӕдтӕ дӕр иууылдӕр уымӕй кӕнгӕ сты. Куыд уыди, куыд ссыди дӕ сорт уымӕн рожур? Мӕ сӕрд ӕрцыдис афтӕ, кӕм кусгӕ, кӕм сывӕллонджын, кӕм цы. Афтӕмӕй та ӕрвыстон мӕ дояркӕйӕ фӕкуыстон, родгӕсӕй фӕкуыстон. Еды хозсборы цы кусинӕгтӕ уыди, уыдон фӕкуыста мӕнӕн сыхаг рухсаг уыд Верӕимӕ. Афтӕтӕ фӕкуыстам мах дӕр. Сывӕллӕттӕ уын сты? Сывӕллӕттӕ нын уыди ӕхсӕз, ӕртӕ чызджы ӕмӕ ӕртӕ лӕппуйы. Лӕппутӕй иу фӕзиан и, фӕлӕ иннӕтӕ дзӕбӕх сты. Сывӕллӕттӕ хъомыл кӕныныл дой дӕр уыцы зын рӕстӕджыты тынг уӕззау куыст у. Рожурманӕй куыд хъомыл кодтай дӕ хъӕбулты та? Куыд зӕгъай, уӕд къулбадӕг ахуырда. Ирон кӕсӕнмӕ иутӕ сывӕллӕттӕ кӕрӕн нӕ комынц. Мӕн ахӕм нӕ хъӕуы, мӕн ахӕм нӕ хъӕуы. Уый дӕр мӕ нӕ хъӕуы. Фӕлӕ цы исы, уый хъуамӕ хъуысы уӕд. Сӕ хъуамӕ коммӕ кӕсой. Цыдӕриддӕр зӕгъа мад, фыд, хистӕр, уый хъуамӕ коммӕ кӕса. Ӕндӕр мӕн мӕнӕ афтӕ фӕнды, зӕгъы, брат хъуамӕ уа. Куыд мӕ бон уыди, афтӕ сӕ хъомыл кодтам. Мӕн хӕдон нӕ лӕппутӕ сты, нӕ, ну, иу лӕппу дзы нал и, фӕлӕ. Лӕдзӕг дӕр ӕм уыди, цы лӕдзӕг? Нӕмгӕ дӕр-иу сӕ фӕкодтай, нӕ? Нӕмгӕ дӕр-иу сӕ дзӕбӕх ракодтон. Фӕлӕ мӕнӕн уӕлдай нӕ уыди нӕмгӕ ранӕмынмӕ. Ноджы ма ӕддӕ куыст дӕр кодтон, алы куыстытӕ ровынмӕ, хоздвормӕ кусынмӕ, алкӕ алы едмӕ дӕр. Фермӕты кусынмӕ дӕр, родгӕсӕй дӕр ӕмӕ дояркӕйӕ дӕр. Афтӕтӕ фӕкуыстон. Мӕнӕ не вдӕлди ахӕм уӕлдай митӕм, нӕ? Уымӕ мӕнӕ кӕсӕдон мӕнӕ ӕрзӕронд стӕм, мӕнӕ нӕ уадзынц. Куы сӕ иу, куы се ннӕ, афтӕ нӕ уӕлхъус лӕууынц. Куыд уӕм кӕсы, ӕппӕты сӕйрагдӕр сывӕллон хъомыл кӕныны хъуыддаджы мидӕг ӕппӕты сӕйрагдӕр цы у? Сывӕллон хъомыл кӕнынмӕ дӕр ма размӕ иуӕй кусынмӕ цӕуын хъуыди, иннӕмӕй хъомылгӕнӕн хъуыди, иннӕмӕй цы. Афтӕмӕй та Ахуыргӕнӕг хъӕуы кодтам. фӕллойгӕнӕн, фӕллойгӕнӕн, комы кӕсӕнӕн, сывӕллоны. Гъемӕ дӕр бузныг зӕгъа. Хорз нӕм кӕсынц нӕ цот. Бузныг сӕ сты. Алчидӕр, алчи иунӕг адон нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн Ӕппӕт адӕм дӕр нӕ. сыхбӕстӕ дӕр. Евгъуыд зӕгъӕм мероприятие районы, Ирӕфи районы. Алы хъӕуы дӕр иу хӕдзар, как мӕнӕ на выставку. Иу хӕдзар алы хъӕуы дӕр районы. Мӕнӕ ластой дыууӕйӕ Хъазӕндонмӕ. Хъӕуы Хъазӕндон. Ӕмӕ ахӕм ӕвдӕйы мероприятие. Дӕ мыггаджы истори радзур. Дӕ мыггаджы истори. Дӕ бинонты хабӕрттӕ ракӕн. Мӕн радтой преми По телефону уыди. Телевизор уын нӕ радтой? Уый та горӕты уыди. Дыккаг та горӕтмӕ. Дыккаг бон хӕццӕ телевизор чи уыд, ну, как подарок. Как многодетная семья, как организованная семья, мужичка. Нӕ хъӕуы фыстон ортофалакум чи у, уый уыди средняя улица, астӕуккаг уынг. Ӕмӕ йӕ аивтой улица Фидарова Темыры. Фӕрсынц кӕстӕртӕ, се тыххӕй аивтой уынг, чи уыди Темыр. Ӕмӕ сӕ ныфстон стихотворной формӕйы. Зӕгъон? Темыр уыд нӕ хъӕуы фыццагдӕр ӕрцӕрӕг, быдыры дӕргъӕвсӕн йӕ бындур ӕвӕрӕг, йӕ кады йӕ намыс ныууагъта уӕлӕуыл. Дӕргъӕвсы стыр онг ӕнусмӕ номыл. Шипкӕйы фцӕгыл карз хӕст фӕцыди, фидар фыртимӕ лӕгау фӕцыди. Ӕртӕ кӕйсты паддзах цалынмӕ нӕ радта, туркаг лӕбурджыты уацары исыда. Хуыцауӕн лӕгой кодта. Алкӕй хӕдзар дӕр Хуыцауӕн. Алкӕй гоймаг дӕр Хуыцауӕн. Чырысти лӕгой кодта. Йӕ хъуыддӕгтӕ нӕ уынаффӕтӕ. Хуыцауы хуыйӕхсӕнт ӕмӕ хорз хабӕрттӕй хай бакӕн. Зӕдтуаг директори Янфарс нӕ комы се ппӕты хорзӕхтӕн. Амин. Ацаходы дӕ чуди. Афтӕ? Ода, ода. Авдой азӕй фылдӕр фӕсардыстут иумӕ, нӕ? Авдӕй. Хъустӕ дӕр нӕ бохъалабонӕ вӕййынц. Сымах никуы фӕхыл стут. Уырыссаг ахӕм мисони. Полезный ссор лучше сотни перемирий. Хылдар хъуамӕ пайда ӕрхӕсса фӕстаг кӕронмӕ. Ӕндӕр нӕтгӕ кӕрӕдзи худинаг у. Вероник фехъуыстон, ӕмӕ нӕ фыдӕй куы ахӕлысты, уый фехъуыстон. Мах дӕр нӕ базыдтам, хӕргӕ нӕ базыдтам, кӕд рауайгӕ уӕддӕр. Рай никуы фӕтӕргай дӕ? Тӕргай? Мӕн хъуыды кӕн, искуы фӕтӕргай дӕ нӕ зонын. Ер бирӕтӕ уарзын чӕргӕттӕй. Фӕтӕргай уӕвы, но то фӕлизы йӕ сӕготмӕ. Нӕ. Сӕгатмӕ хӕрдӕки. Лизгӕ теттӕ никуы акодтон. Ома уе нгомдзинады хус тасӕй мидӕги. Сӕ мидӕги? Сайгӕ нӕ кӕнӕм кӕрӕдзи. Сайгӕ. Уый главный у. Ахӕм дӕр бионтӕ кӕрӕдзи куы сайой, уӕд иу тынг ӕвзӕр хъуыддаг. Кӕрӕдзи ӕмбарындзинад. Ӕмбарындзинад кӕрӕдзи. Иу загъта, йын хъуамӕ сразы уа. Фӕзынди проблемӕ хӕдзармидӕг. Уыди хъуамӕ дыууӕ хистӕры сусой иумӕ. Ӕмӕ куыд хуыздӕр у, афтӕ бакӕной. Исты уынаффӕтӕ ма сын зӕгъут ӕрыгӕттӕ? Фӕразондзинад, бахсӕндзинад. Ахӕм адӕймаг нӕй, ӕмӕ ӕппӕтӕй ӕххӕст у, ӕппӕт чи зоны. Ахӕм адӕймаг нӕй. Фӕлӕ лӕг фӕрӕдыди иу, дыууӕ лӕгӕй усӕй иу фӕрӕдыди, кӕд раст нӕ кӕны, уӕд ӕй хъуамӕ сраст кӕна. Иннӕ. Ӕндӕр мӕнӕ абон уӕдтӕй нӕ бантысти. Ӕмӕ исеуӕхъӕ кӕрӕй, уӕд загъд загъд сай кӕддӕриддӕр. Цӕмӕй загъд ма, уымӕ гӕсгӕ кӕрӕдзи барын хъӕуы. Хъуамӕ сылгоймаг кӕна выступать нӕлгоймагӕн. Мӕнӕ Библи афтӕ фысти, Библи. Чи хъуамӕ уа хӕдзары хицау, лӕг ӕви ус? Сӕм Хуыцау фӕйнӕ буханкӕй дзул. Ӕмӕ дам стыр кӕм стыр кӕна, уый уыдзӕни хӕдзары хицау. Рус откусить. Ӕмӕ рус кодта. Дзӕвгар фӕхъуыдта дзӕвгар. Уӕд ус рауди. Ӕмӕ ма ӕмбулдзӕн ӕмбулдзӕн. Ӕмӕ йӕ дзыхы тъыссын байдыдта, тъыссын байдыдта, сылгоймаг чи йӕ дзыхы. Ӕмӕ йӕ дыууӕ ферӕтыдтой. Ӕмӕ лӕг баззади хӕдзары хицауӕй. Хӕдзары хицау лӕг хъуамӕ уа. Лӕг. Ӕцӕг лӕг ӕгомыгӕс ма уа. Фӕлӕ хъусгӕ кӕрӕдзимӕ. Хъуамӕ кӕрӕдзимӕ хъусой. Зонд лӕгӕй усас лӕгӕй лӕгӕй усас. Хатт хуыйы кӕрдӕг Ираны. Минӕвӕрттӕ ма ӕмӕ тӕрхъус ныхӕстӕм, мӕ фыдимӕ ныхас кӕнынц. Ӕмӕ уӕд мӕ мад ныхасмӕ ракуырдта. Ӕмӕ скодта анализ се ппӕты зондӕй дӕр. Так. Ӕмӕ дзуапп куы радта, уӕд минӕвар Джевдахи Зиберчага. Уый нӕ хъуыста. Афтӕ зӕгъы, Сауыстӕ зӕрдӕ ме бамбӕрстон, зонд лӕгӕй сӕрдӕ кӕй нӕу, уый. Чи зондджын разындзӕни лӕгӕй усӕй, уый бӕрӕг нӕй. Нӕ хъӕздыг сӕ мидӕг и. Зонд цас фылдӕр уой, уымӕ амондджындӕр сты. Ӕмӕ ерысдӕм нӕ цот, уыдоны цот, уыдоны цот. Ерысхӕццӕ стӕм сорокмӕ. Уе хсӕн уарзондзинад сывзӕрди? Куыд Мастей кӕд сывзӕрди? Куы федта рудзынгӕй уӕд. Ӕххормаг систӕн сӕ дуӕртты, уӕд. Ӕвиппайды, нӕ? Райа ма дӕсӕн ис жус. Ӕмӕ сай дзуры сӕттӕйон зӕрдӕхъусын. Зӕгъ-ма, уайтагъд бауарзтай Георгий ӕви фӕстӕдӕр? Куыд Ӕнӕ бауарзта дӕр кӕм и. Лозунджиноты зног дом у рӕстӕг. Куыд уӕм кӕсы, уе хсӕн цы уарзондзинад уыди, уый рӕстӕг куыд цӕуы, афтӕ къаддӕр кӕны ӕви фидардӕр кӕны? Зӕгъай. Зӕгъдзынӕн уый. Фыццаг ӕрыгонтӕй вӕййынц уарзӕттӕ. Стӕй уыцы уарзондзинад чи у, уый раивы ӕнӕуи мӕнӕ семейный дружба зӕгъы ахуыраммӕ. Дӕр уже уарзондзинад дыууӕ хуызы сты. Иу хӕлардзинад, иннӕ уарзондзинад. Ӕндӕр раивта хӕлардзинадмӕ. Сӕ сорт чи баиу кодта, фӕлӕ сӕ удыгъӕдтӕ кӕмӕн не сбадтысты кӕрӕдзиуыл ӕмӕ охисӕн кӕнынмӕ чи хъавы, ахӕм бинонтӕн цы зӕгъиккат? Хъуыддаг афтӕ у ӕмӕ иу аххос аххос нӕй. Куы нӕ фидауой бинонтӕ, уӕд хъуамӕ иу размӕ гыццыл зондджындӕр у, зондджындӕр. Ӕмӕ ӕрцӕуой иудзинадмӕ, иудзинадмӕ. Ӕндӕр алы бон дӕр устӕ кур, алы бон дӕр мӕйтӕ кӕн. Уый закъон, Хуыцауы закъон дӕр нӕй, паддзахад закъон дӕр нӕй. Уырысмӕ иу ахӕм ӕмбисонд и. Двадцать лет ума нет и не будет. 30 лет жены нет и не будет. 40 лет дом нет и не будет. Ну, точно абсолютно уахӕстӕг. Уахӕстӕг.